Aro uni gimin an·ching Jisu Kristoko nangchongmota aro Jisu Kristo gride an·chingara mamung dakeba salgichina re·na gita man·jawa. Romrangna odhai 10, odhai 3 pod 10-oba indine agana, toromi dongja saksamangba, aro Romrangna odhai 3 pod 23-oba indine agana, pilakan pap ka·aha aro Isolni rasongko man·sokjana. An·ching sakantin gimikan papirang ong·a aro toromirang ong·ja. Uni gimin an·ching rongtalataniko man·na gitade aro jringjrotni janggiko man·na gitade Jisu Kristona re·bana gita nangchongmota. Haita na·a chanchiengen angade papi ong·ja. Angade pangnan giljachi re·a. Isolna on·anirangkoba on·a. Ring·mitelanirangkoba ring·mitela. Bak 10-ni baksakoba on·a. Choir member-ba ong·a. Sobachiba angade regular re·a. Roll call sobaonaba re·baa. Da·oba anga re·baa inengnaba donga. Aro merong jakkepkoba dona ine inengen. Ia gimikko on·genchimoba an·chingni ka·tongo Kristo gri ong·e janggi tangnade man·aiane. Pamong ka·eba na·a Kristo gri ong·e janggi tangna gita man·aia. Anga da·sikari Gondagiri songona skie nokamatani gimin re·angachim. Uno anga skiani ja·mano, Robibar attamo nike manderangko ganchiona re·bana gita okamata. Uno bang·a manderang re·baaha. Uno pamong saksa bilsi 18 kam ka·gipa re·baaha. Ua grape re·baaha. Grape re·baani ja·mano ua angna aganengachim. Mane ua pamongara pringanti chingni dongchakgipa biapona re·baemna namen betbetnaba man·a. Aro an·tangni pamong ka·arangko namen rasong dakrongachim. Chinga basakode knana naratlachim bini maibako. Indiba Robibar attamo jensalo Isolni kattarangko ua knana gita re·baaha, ua grapna gita a·bachengaha. Ua an·tangni bilsi 18 pamong ka·akoba gualaha. Maina ua an·tangni ka·tongo Kristo donggijaniko ma·siachim. Da·alo ianoba deaconrang dongengen, mondolini krongrang dongengen, mondolini dilgiparang dongengen, choir leaderrang dongengen, biapni dilgiparang dongengen. Indiba, jegitaba na·a dilgipa ong·china. Indiba nang·ni janggi tanganio, na·a Kristoko man·kujaode, nang·ni janggi tangani uan bangbang ong·aigen. Na·a Kristoko man·na gita, Kristona re·bana gita, na·a an·tangko papi ine u·iemna, na·a an·tangni pilak paprangko ku·rachakna gita nanggen. Unosa na·a gital dakatanikoba man·gen. Chanchichipe nang·o, te·gatchu bipang namen mesenggipa donga. Jegita na·a uko a·sal on·e ge·oba, chi ru·oba, jensalo ua bite nanga uko cha·e niode uara mesengaia, mesengaia. Aro ukon na·a chi·atna jotton ka·oba man·jachim. Indiba na·a chi·gipa te·gatchu bolni jeksiko rate kolom ge·emna, unbaksa nangrimatemna uko ge·ahaode ua mesenggipa chi·gijagipa te·gatchu bipangba nang·na chi·gipa, namgipa, cha·togipa te·gatchu biteiko on·na gita man·gen. An·chingoba ia pap donga. Ia papara namen mesenga. Aro Isolni nikanio namen mesenggipa ong·a. Indiba jensalo na·a ia an·tango dongenggipa papko ma·simna na·a Jisuna re·bagen, Isolona re·bagen, aro na·a jensalo Jisu Kristo baksa nangrimatako man·gen, uno nang·ni janggi tangani dingtangna gita a·bachenggen. Na·a gital dakatako man·gen. Anga da·sio na·simangna aganatengachim, chadamberangni gimin. Anga bilsi 10, 12 ong·aha, Calcutta-ona changsa tom·aniona re·angaha, uno Ranjit Singh minggipa missionary saksa dongachim. Ua Vietnam-o missionary ong·e dongengachim. Aro Vietnam-o missionary ong·e dongon, unoba indake bilongen chadambe militant namen bang·beana. Me·chikrangba dongana, uno me·asarangba dongana. Aro indake na·songna so·so jengjeng ong·anirangko on·beachim. Aro indake uamangna Isolni kattako aganatoba maiakana uamangna ra·chakna man·giparang ong·jachim. Uni gimin ua re·baemna India-o Manipur-o, uade Manipuri ong·a. Manipur-o donggipa underground-rangna kam ka·na gita chanchiaha. Ua Bini miksonganiko bia chingna Calcuttao aganengachim. Aro ua indine aganengachim, anga re·ange da·o Manipuro ia underground-rangna kam ka·gen ine. Aro ua kam ka·na gitaba a·bachengaha. Aro indake ua buringrangchi re·ange underground-ni manderangko grongaha, aro indakon uko gue galnarang am·achimna. Indiba gue galna am·oba ua pangnan aganachim, "Every drop of blood will say that Jesus loves you," inema. Angni an·chi totprakan na·simangna Kristo ka·saa ine agangen inena ua aganrongachimna. Aro indake uamangni ka·mikkenatanirangko man·oba, indake threaten ka·anirangko man·oba, ua mande kenjachim. Sioba anga Kristona, tangoba ua nang·na dangdike on·na man·gen inena ua chanchiemna kam ka·aha. Aro badita bilsirang kam ka·ani ja·mano bang·a underground-ni manderangkon Kristona rimbana gita man·aha. Bang·a chadamberang dingtangatako man·aha. Da·ode skangkotede Manipurode underground-rang name komiaha. Beben da·o dongenga, an·ching nikatenga. Indiba skango gitade ong·jajok. Bang·an Isolona an·pile re·baaha. Angni janggi tanganiba apsanko anga chagrongaha. Jensalo underground namen bang·engachim, uno angonaba phone-rang sokbaaha. Aro phone-rang sokbae angkoba threaten ka·aha. Indiba Isolni ka·saanichi uamang angko mamungba dakjaha. Angaba mobile-rangko off ka·e donaha. Aro indake changsao chingni noksulo bia dongana anga re·angachim. Uno mobile on-kan angona phone sokbataiaha. Phone sokbataion anga uamangna aganaha. Anga na·simangko gronggen inena agana. Anga na·simangko gronggen inena anga uamangko agana. Angna anti 3 somai on·bo inena anga uamangna aganaha. Anga anti 3 somai man·bitingo maiakahana anga bang·a ki·taprangko chimongaha. Salgi aro norokni gimin segipa ki·taprangko chimongjok. A·chikkuchi segipakoba, English-chi segipakoba. Siani ja·mano nang·ni janggi bano ong·gen, uarangkoba chimongjok. Ashok Andrewni skigipa CD-rangkoba chimongjok. Ua mitingode CD-rang bang·achim. Aro indake Reverend Getrabani skigiparangkoba anga chimongaha. Chimongemna anga carton-o gapile Bible-rangko ra·bitemna re·angaha. Uno angni depante chonbatgipa bilsi 5-san ong·aengachim. Anga angni jikgipanaba aganjaoko, angni re·angni amako. Uamangba angko demand ka·arangko uia aro namen kene dongengachim. Aro indake ong·on anga unsalo half pant ganemna angni degipa chongipako sero chikulo napachakona uko salange donemna gipake done anga mikchi jingjang jingjang dake re·baaha. Aro indake haita dal·a nang·ko nikchotani ong·enaba donga ine chanchiemna anga gari chalae re·angaha. Gari chalae re·angemna anga bisongni agangipa biapo Asanangona re·angaha. Unon anga Bible-rangko on·aha. Aro bisongni am·enggipa tangkakoba anga on·aha. Jedakode ia tangkako ra·ange anga uamangko grongna gita man·gen. Aro Isolni jokatani kattako uamangna aganate anga ia manderangko Kristona salbana man·gen ine chanchiemna anga re·angaha. Aro anga kenjachim, haita na·simang angko guesan galaigen, indiba angni janggi silchikode sotna gita man·jawa ine chanchiemna anga namen ready ong·e re·angaha. Angko rim·e angoba re·angachina, buringrangchi re·narangoba anga re·aigen ine sandal ganari, half pant ganari re·angjok. Indiba uamang angko mamungba dakjaha. Anga uamangna Bible-ko done, lekkarangko done, CD-rangko done, tangkako donemna re·baaha. Aro saksa pante re·baemna, angni gariona re·baemna angko nikon, "Aya, mama na·asa," ine inaha. Unon, "Bao na·songni dilgiparangara?" inemna anga uamangko sing·achim. Unon, "Bisongde kosakchisa," ine agana. Unon ua Asanang aro Williamnagarchi ekba jamal jangchin donga. Uno uamang chadenge silai ra·e dongtokengachim. Unon anga uamangna ua tangkarangko on·e donbaaha. Ua panterangko nike namen kenbeaha. Maina una skang CK sobha ong·achim. Uno angko git ring·na aganani gimin anga git ring·achim. Haita ua sobhano ua pante re·baakon aro angko nikrikakon. Anga ua somoio "This world is not my home" ba gitko ring·achim. Manderang unoba namen graktokbeaha aro bang·an ua gitko namniktokbea. Indakemna haita ua somoio ua Asanangni panteba dongachimkon. Anga tangkako done re·bajok. tangkako done re·baemna, anga uamangni dal·batgipana phone ka·ataha. Unon ua aganengachim mitelane, inemna donata. Anga bina ra·tengchim, ua sastrorangko poraibo, angni lekka on·bagiparangko poraibo, no. Angade poraijawa, angni nangnikgipako anga man·aha. Indiba angni sipairangna anga on·gen, inemna ua aganachim. Indakemna ua bini sipairangara, biko ja·rikgiparangara ua sastroko poraina gita am·aha, CD-rangko nina gita a·bachengaha, ki·taprangko poraina gita a·bachengaha. Aro uamang mai dakahana, Jisu Kristoko ra·chaktokaha. Kristoko ra·chaktoke uamangni janggi tangani change ong·aha. Maina Bible-o agana, saoba Kristo dongode ua gital dakgimin ong·a. Nibo gitchamrang gamaha, pilakan gital ong·aha. Uamangkoba, ua chadamberangkoba Kristo gital dakataha. Da·alo ianoba chadamberang bang·a. Na·simang Kristona re·babo. Kristona re·babo, na·simangni janggi tanganiko dingtangatna gita man·gen. Haita na·a chanchina donga, angade militants ong·ja. Indiba militants-oba Kristo gri ong·na man·aia. Toromo kam ka·giparangba Kristo gri ong·na gita man·aia. Uni gimin Kristode torominaba, papinaba, gimikna apsan. Aro Kristo gride na·a mamung dakeba salgichi re·na gita man·chongmotjawa. Indakemna adita bilsirang re·angaha. Anga nok ge·sako angni degipana rikengachim. Jedakode uamang ua nokrango dongrikna man·gen inemna. Unon adi ua manderangkode ua uija. Uamang cement nongjojo inemna ua gitko watengachim. O Jerusalemni demichikrang, angna grapnabe, indiba na·simang an·tangtangni detangna tangna grapo ingipa CD-ko wate cement-rangko nongjoljolengachim. Aro uni ja·mano, O Gitel Jisu, ango mamung dongja, ango tangka sona rupa dongja, indiba ango ka·tong donga, anga iko on·enga, nang·na on·enga, ingipa gitko watrongachim. Anga rikgit pangnan uamang cement nongjoljole ua gitko ring·rongachim. Badia songni anga uija. Indiba uamangni longpant-rang, maibarang gimikan camouflage ganachim. Anga unon sing·aha. Angjong na·simang ia gitkora namnikama ine sing·ora. Bilongen namnika chingade ine aganaha. Na·a chingko uijakon ine inaha. Angade na·simangko uija ine. Chingan nang·ko demand ka·giparangchim ine aganaha. Uamang namen kenemna, angna kenemna. Chingan nang·ko demand ka·giparang ong·achim inemna. Da·ora mai ong·jok ia anga uamangko sing·aha. Chinga nang·ni ki·tap donbatgiparangko poraiaha. Chinga CD-rangko niaha. Bible-rangko poraina gita a·bachengaha. Aro indakon chingni ka·tongo Isolni kam ka·ani a·bachengaha. Aro chinga chingni pilak namgijarangko wate Kristona re·baaha. Aro da·ode chinga ia pilak namgijarangko wate name janggi tangengaha. Chinga da·ode hajira ka·e cha·enga ine aganaha. Aro uamang re·bae angni ja·ao ja·ako rim·emna gratokaha. Unon anga uamangko janggilrangko doktoptope aganengachim. Na·song namaha angko demand ka·a inemna. Sakgipinko demand ka·ode, na·simang Kristoko ma·sijawachim inemna anga uamangna aganaha. Da·ode ua chadamberang Kristona re·baaha, aro indake uamang hajira ka·e cha·enga. Aro indake uamang aganengachim, chinga da·ode namen kusi ong·e tom·tome janggi tangna gita man·enga. Maina chingni ka·tongo Kristo donga inemna aganengachim. An·ching jegitaba namjachina, jegitaba pap ka·china, jegitaba ong·china, indiba an·ching gisik pil·e Kristona re·bagenchimode, Kristora an·chingko kema ka·na gita uo bil donga. Saksa jachim rittimo me·apa budepa dongachim. Namen chu·ringraka, jikgiparangko doka, aro indake ua songsul noksulrangko namen golmal ka·beachim. Indiba chinga una changsao Bible camp ong·ato uko rimbaaha, chim rittimona. Rimbaon maikahana, uaba Kristoko ra·chakaha, aro indake ja·mano ua namen uni janggi tangani change ong·aha. Aro ua ia sastroni bako pangnan aganongachim. Nibo saoba Kristo dongode ua gital ong·aha, gitchamrang gimaha inipako. Anga da·ode Kristoo dongenga, aro angni pilak namgijarangko Kristo gital dakataha ine agana. Na·aba ia apsan kattako agana gita man·gen. Na·a Jisuna re·bagenchimode, na·aba apsan kattako agana gita man·aigen. Na·simang film actress Nagmani gimin knama knakuja? Sabrang Nagma film actress-ko uia? Chadamberang uiama? Uijamo? Nagma ian Hindi film-ni saksa actress ong·achim. An·ching actor, actress-rangni janggi tangani giminde uiamo? Uamangni janggi tangani namen sera bera, namen bitchie janggi tangna gita nanga. Bia ka·aba dikdiksani gisepon divorce ong·aia. Mijamangba news-rango on·engachim Aishwarya Rai ming Abhishek Bachchan, Amitabh Bachchan-ni degipa, uamangba divorce ong·ahamo. Indake ong·aia. Uan samingba involve ong·angen, maiba ong·aigen dakaia. Ia Nagmaba saksa film actress ong·a. Uaba man·e cha·a, aro dake man·e cha·an baksana uo tangkarangba dongachim. Ua 1974 bilsio December 24-osa atchigipa ong·achim. Aro indake ua film actress ong·ani gimin sera bera ong·e janggi tangengachim ine bia an·tangni testimony-o aganengachim. Na·simang bini testimony-ko nina sikode YouTube-chi re·angna Nagmani testimony-ko niaibo, unon nikaigen. Ua Nagma an·tangni gimin aganengachim. Anga jensalo film actress ong·enga, ango tangka bang·a, ango dikdiksa kusi ong·anirang donga, ango katchaanirang donga, indiba ia gimikan dongkanja. Aro indake ua bang·a salon kusinirangko man·ja, tangka paisa dongoba, film actress ong·oba, aro indake ua suicide ka·e sinarang am·pilachimna. Indiba mai dakana uni ma·de tanggipara saksa pamong ong·achim ine agana. Uni ma·de tanggipa una Jisu Kristoni gimin aganaha. Aro indake ua salsao ia film actress Nagmara mai dakana Jisu Kristoko an·tangni jokatgipa ine ra·chakaha. Aro indake ua 2000 bilsio Kristoko an·tangni jokatgipa ine ra·chakani ja·manora, 2007-o ia Holy Bible-ko poraina gita a·bachengahane. 2007-o poraimina, 2008-o iako bon·e poraina gita man·ahana ua. Sawa sawa iano donggiparang ia sastroko a·bachengoni parapeona poraie nikaha? Sabarang poraiama bon·e? Poraikujamo. Bang·an poraikujaenga. Indiba ia film actress Nagma, jean Hindu background-onisa ong·a, ua jensalo Kristoko ma·siaha, an·chingna baten ia sastroko namen uia. Bia aganengachim, jensalo anga film actress ong·a, angni superstar-de Salman Khan aro Sanjay Dutt-chim ine aganengachim. Indiba jensalo anga Kristoko ma·siaha, aro Isolni demechikni chanako man·aha, aro anga jokataniko man·aha, aro anga nike da·o Isolna kam ka·engon, angni superstar-de Salman Khan ong·jajok, Sanjay Dutt ong·jajok, indiba angni superstar-de sawasajokna, Jisu Kristosa angni superstar-de da·o ong·aha ine aganaha. Skango manderang cinema hall-rangona angni film-ko nina gita re·bachim aro nie re·angtokachim. Indiba da·ode uade sastro skiprakenga aro Isolni kattarangko agane bang·a manderangko Isolona salbaenga. Ua aganskaenga, da·ode manderang angni skianiko knana gita re·baskaenga. Aro indake bang·an Kristoko ma·sie iaenga ine aganaha. Ia apsan Jisu Kristoan Nagmana jeko dakaha, nang·naba angnaba dakna gita man·aia. Unigimin an·chingni janggi tanganio an·ching change ong·aniko ra·bana sikode, gital dake janggi tangna gita sikode an·ching Kristoko man·e janggi tangna gita nangchongmota. Aro an·chingara maiakna nangana, jensalo na·a Isolni kattako knaenga, an·ching na·a chilsonge knana gita nanggen. Aro uko nang·ni janggi tanganio na·a apply ka·na gita nanggen. Maina na·a Isolni kattako knaiba na·a uko an·tangni janggi tanganio ra·chakjaode, aro uko an·tangni janggi ka·tongona na·a okamjaode, mamung dakeba na·a change ong·na gita man·jawa, aro dingtang ong·ataniko man·jawa. A·bachenga odhai 6 pod 3-o agana, unon Jehoba inaha, angni gisik mande baksa jringjrotna jegrikjawana. Aro Ibrirangna odhai 3 pod 15-o agana, da·alo na·simang uni ku·rangko knaode ka·tongtangtangko rakatnabe. Uni gimin jensalo an·ching Isolni kattako knaenga, an·chingni ka·tongrangko rakatna gita nangja. An·chingni ka·tongrangko Kristo re·bana gita aro Kristo an·chingni ka·tongrangko napna gita an·ching oe on·na gita nanggen. Maina Isolni kattade aro Isolni manderangni aganade pangnade nang·ona sokbajanaba donga. Aro Isolni kattade nang·ko pangnade de·mesajanaba donga. Indiba basakoba da·o gita nike tom·arangona na·a re·bagen, basakoba nike Bible camp-rangona na·a re·anggen, unon Isolni kattachi nang·ko de·mesagen. Uno miting na·a nang·ni nachilrangko songna gita nanggen. Nang·ni ka·tongko Isolna on·na gita nanggen. Unosa na·a nang·ni janggi tanganio dingtangataniko man·gen. Na·a Isolni kattako knaeba, kna ra·chakjaode, aro Isolna i·bajaode, nang·ni janggi tangani mamung saloba change ong·jawa. 1969 bilsio, jensalo America jajongchina maiba mingachimo? Oh, rocket-ko watatahamo. Unon Neil Armstrong aro Edwin aro Aldrin bilangaha. Skanggipa a·gilsako uamang jajongchina bilangaha. Aro indakengon uamangni rocket jensalo bilangenga, Americani manderang TV-rango niengna niengachim. Namen uamangni bilanganiko nie dongengachim. Aro indake uamang bilangani ja·mano mai agana, jensalo uamang jajongo ondikeaha, sokeaha, unon Americani manderang namen kusi ong·aha. Uamang haida lekkarangko godopile kusi ong·e chrikenggen. Maina uamangni manderang, Americani manderang skanggipa jajongona sokangna gita man·aha. Jensalo papi mande gisik pil·e Isolona re·bagen, salgini sa·grerangba kusi ong·gen. Luk odhai 15 pod 10-o indine agana, papi saksa gisik pil·gipani gimin Isolni sa·grerangni mikkango katchaani ong·gena. Uni gimin an·ching gisik ka·tong gimikchi Isolni kattako knae, jensalo an·ching gisik pil·e Isolona re·bagen, aro an·chingni ka·tongo Gitel Jisu Kristoko angni jokatgipa ine ra·chakgen. Na·a jegitaba papi ong·china, Jisu Kristo uni jako bawange an·chingko senge dongenga. Jeakode an·ching una katnape jokataniko man·gen. Indiba an·ching Jisu Kristoko man·jaode mamung dakeba an·ching salgichi re·na gita man·chongmotjawa. Na·a haida torom iba ong·naba donga, da·si agangimin gita choir leader ong·naba donga, choir member ong·naba donga, BUF-ni dilgipa ong·naba donga, deacon ong·naba donga, me·chikmarang secretary aro me·chikmarangni dilgiparang ong·naba donga, chadamberangni BUF-rangni dilgiparang ong·engnaba donga. Indiba nang·ni janggi tangani na·a changsaba Jisu Kristoko ra·chakkujaode na·a norokchi telgen. Uni gimin an·ching gimikan Kristan ong·a. Kristan ong·aini gimin salgichi re·gen uade ong·jane. Kristan ong·aini gimin salgichi re·gen uade ong·chongmotja. Na·a salgichi re·nade Jisu Kristoko nanga. 2014-o chinga Americachi re·angna gita North East gimikni chinga visa-na Calcutta Americani embassy office-o interview-na re·angaha. Chinga sak 36 re·angaha. Unoni sak 36-oni chinga gimikan passport donga. Aro chinga chingni passport-rangko ra·e form fill up ka·ate photo-rangko ka·aha. Aro indake ia pilak dakna nanganirangko dakaha. Aro chinga gnigipa salo sakantin interview-na USA-ni embassy office-chi re·angaha. Maina America-chi re·nade interview ra·na gita nanga aro altua ong·jachim visa man·na gita. Indake chinga visa-na interview ra·on skanggipao angko nokamchengaha. Aro minit 10-rangon visa man·e pass ka·e re·baaha. Aro anga mitel joljole angko interview ra·gipani re·baengachim, unon chingni ripengrang glass-o angko nikatengachim. O, iade reject ka·a man·jokone, indaken sko choknoke re·baenga, ine ingna bisongde suk ong·jaengachim. Maina angan gari-nikode leather dake dilangna nangengachim. Indiba angade Isolkosa mitele re·baengachim. Angkode minit 10-on na·a America-chi re·angna man·gen ine watataha. Indakena gipin manderangba re·angaha, Madam Sonachimangba donga, bisongba visa-o jensalo interview ra·aha, pass ong·aha. Aro indake chinga skanggipa sak 36 dongaoni sakskusan visa man·aijok. Mitamrang grapaha re·baemna. Chingade America-chi re·ani ong·jajok, visan man·jajok ine ingna. Indiba changgni uamangna, changgittam uamangna chance on·achim. Aro mitamrang form fill up ka·tai, apply ka·taiaha. Jebangki donggiparang. Unoni sakdok pass ka·taiaha. Aro uamangba ching baksa America-chi re·na gita man·aha. Uni ja·mano jerangan visa man·jachim, uamangba apply ka·taiaha. Unora sakbrisan pass ka·aijok. Bon·chotode chinga sak 16-san re·angna gita man·aiaha. Uamang namen duk ong·beaha. Maina uamangba re·na gita America-chi re·na namen kusi ong·achim. Maina uamangni jakoba, uamangoba passport dongachim. Aro ka·dongachim, chingoba passport donga, America-chi re·na man·gen. Maina America-kode an·ching uia, namen an·senggipa, nitogipa biap ong·a ine ingna janggi tangao nikna gita sika uamangba. Indiba mai dakahana, uamang reject ka·ako man·aha. Ua gita chacha, an·chingba gimikan Kristan ong·a. Indiba Kristan ong·aiani gimin salgichi re·na man·gende ong·ja. Chingni ripengrangba gimikan passport donga. Indiba uamang passport dongani gimin salgichi re·na man·gen dake ong·jaha. Indiba uamang visa-ko man·jaha, dakemna America-chi re·na gita man·jaha. Na·aba salgichi re·nade, an·chingni visa-de uan maina Jisu Kristo ong·a. Na·a Jisu Kristoko man·jaode, na·a salgichi re·na gita man·jawa. Uni gimin ia somoio na·a salgichi re·na gita visa-ko man·ahama? Na·a Jisu Kristoko man·ahama? Ripengrang, na·a nang·ni janggi tanganio Kristoko man·kujaode, na·a mamung dakeba salgichi re·na gita man·jawa. Chingni ripengrangba visa-ko man·jae America-chi re·na gita man·jaha. Uamang kusi ong·a America-ko nikna gita, maina uamangni jako passport-rang dongachim. An·ching chanchia Kristanrang ong·a, angade salgichi re·gen ine ingna. Indiba haida nang·ni kusi ong·ani ong·gramaianiba chance dongaia, na·a Kristoko man·jaode. Uni gimin ia somoio chanchie nibo, angara salgichi re·na gitara Kristoko man·ahama? Ia somoi bang·a chadamberang donga, me·aparang, me·chikmarang donga. Na·simangba salgichi re·na sikaignimo? Gimikan salgichi re·na sika. Norokchide re·na sikja. Uni gimin an·ching Kristanrang pila. Aro Isolba an·chingna uni saksa kamkam Depanteko an·chingko norokchi re·angako nikna sikjae Jisu Kristoko watronataha. Aro uko bebe ra·e an·ching ra·chakna gita nanga. Jedakode an·ching jringjrotna norokchi re·na gita nangjawa, indiba jringjrotna Isol baksa, Jisu baksa dongna gita man·gen. Uan Isolni sikani ong·a. Uni gimin ia somoio anga na·simangko mol·molenga. Na·simang Jisu salgichi re·na sikode, ia somoio an·tangtangko gital ong·atbo. An·tangtangni pilak namgijarangko watemna Kristona re·babo. An·ching je condition-oba dongchina. Haida na·a ka·donggijagipa mande ong·enaba donga. Dakrakgipa mande ong·enaba donga. Cha·ugipa ong·enaba donga. Aro pilak namgija kamrangko ka·enaba donga. Indiba, na·a jensalo Jisu Kristoko gronga, nang·ni janggi tangani change ong·gen. An·ching Bible-oniko niatode nikna gita man·gen. Zakias, Uan tax collector ba tangka gilgipa ong·achim. Jensalo ua Jisu Kristoko grongaha, uni janggi tanganiba change ong·aha. Ua Kristoko ma·sina skang mai dakana, ua manderangchiko toge ra·achim, paisarangko ra·achim, indiba jensalo ua Kristoko grongaha, unon uni janggi tangani dingtangaha. Samariani me·chik, uaba dari note dake janggi tanggipa ong·achim. Indiba jensalo uaba Kristoko grongaha, uni janggi tanganiba dingtangaha. Paul, uaba Kristianrangko a·rikgipa ong·achim, Jisuo bebe ra·giparangko a·rikgipa ong·achim. Indiba Damakuso jensalo Jisu Kristoko grongaha, uni janggi tanganiba dingtangaha. Ia apsan Jisu Kristoko na·a grongode, Zakias jedake change ong·aha, Paul jedake change ong·aha, aro Samariani me·chik jedake dingtangataniko man·aha, gital dakaniko man·aha, na·aba apsan daken gital dakataniko man·gen. Na·a iako dakna gita ia attamo ready ong·ama? Na·a ia somoio minggnioni mingsa decision-ko ra·e angna gita man·gen. Anga ia somoio Isolni kattarangko knaaha. Aro angni janggi tanganiko anga nipilate nienga. Unon angni janggi tanganirangde Isolni nikanio mitchi mitchi dakgipa ong·a. Uni gimin anga Jisu Kristoko nanga, angni ka·tongo, aro anga gital dake janggi tangna gita ia somoio re·mikkanggen ine na·a agane ia attamo ia sobaoni re·ongkatanggenma? Hai, Isol on·na. Pilakan mikchipaibo.